Kalau kita umpamanya makan, anak, bini, keluarga memerluakan biaya sehari umpamanya 50.000. 50.000 rupiah. Sedangkan kita beisi duit ada nang kada tapakai 100.000 rupiah. Tulak kita ke pasar bausaha dengan niat supaya anakku jangan pengemis, itu niatnya salah. Kanapa? Karena inya ada beisi duit nang kada tapakai 100.000. Andai kata inya hari ini kada ke pasar, kada bakal mengemis jua anak buahnya itu. النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي. آل النبي ذريعتي وهم إليه وسيلتي. سلام، سلام عليكم على النبي. Yang kelima, ولا يقصد التكاثر والجمع والتفاخر, dan dia tidak berniat akan berusaha itu memperbanyak harta, menuyuk-nuyuk, mengumpulkan harta, dan bermegah-megah dengan hartanya. Padahal ke pasarnya sama, dagangannya sama, cuma hasilnya berbeda. Yang satu turun ke pasar berusaha untuk memelihara diri dan keluarga jangan sampai mengemis. Nang satu berusaha ke pasar turun untuk mengumpulkan harta, untuk memperbanyak harta, untuk bermegah-megah. Sama usahanya, sama dagangannya, cuma niatnya lain. Yang satu diridai Allah, yang satu dimurkai Allah. Pedagang yang saduk kada mau berniat menumpuk harta. ولا يقصد التكاثر والجمع والتفاخر. Kalau kita umpamanya makan, anak, bini, keluarga memerluakan biaya sehari umpamanya 50.000. 50.000 rupiah. Sedangkan kita beisi duit ada nang kada tapakai 100.000 rupiah. Tulak kita ke pasar bausaha dengan niat supaya anakku jangan pengemis, itu niatnya salah. Kanapa? Karena inya ada beisi duit nang kada tapakai 100.000. Andai kata inya hari ini kada ke pasar, kada bakal mengemis jua anak buahnya itu. Supaya jangan tasalah maandak niat, ditawaakan malaikat kaina. Bisi harta betimbun ke pasar niat supaya jangan mengemis ja anak buah, maulah kaya itu? Kada mau. Lain hal kita kada sing duitan lagi hari ini, kada beisi duit lagi, baras kada beisi, sagan memberi makani anak kaya apakah hari ini kina nah. Nah, tulak ke pasar becari tujuan supaya anakku jangan mengemis, nah itu bujur niatnya. Mun duit bepati beisi kada mau nitu. Jadi orang-orang nang sudah belebihan duit nitu ke pasar nang apa niatnya? Supaya jangan dimurkai Allah. Amun niat di sini kada cucuk lagi sudah. Satahunnya begana kada habis dimakan nang ada nitu. Satahun begana kada bakal mengemis anak bininya. Sebulan jual ini, sebulan kada bakal mengemis. Nah, bausaha pang hari-hari ke pasar, nang apa niatnya supaya usaha itu jadi pahala. Amun niat diandak nang supaya anaknya jangan mengemis, itu kada cucuk. Antara lain niatnya umpamanya nang supaya jadi pahala nih. Ini nang sudah sugih-sugih masih ke pasar aja lagi. Supaya jadi pahala usahanya nih. Aku bausaha hari ini, bila ada hujungannya, kugunakan untuk sabilillah. Sabilillah itu apa artinya? Memberi makani anak yatim, memberi makani orang-orang nang kada mampu, nah, untuk bersedekah dan sebagainya. Nah, ke pasar berpahala turunnya. Kaina kamarian berapa hujungannya, bujurakan lawan niat nitu. Niat turun ke pasar artinya apa? Bila kada kaitu, kada berpahala bausaha. Bila kada berpahala, bisa berdosa. Amun tujuan hanya untuk memperbanyak. Wa alla yaqsida takatsura wal jam'a wa tafakhur, dan bahwa dia tidak ada tujuan untuk memperbanyak harta. Masa kenapa bausaha? Kada memperbanyak harta. Maka kada boleh memperbanyak harta. Wa alla yaqsida takasur, dan bahwa dia tidak mengkasad. Dalam Al-Quran disebut alhaakumut takasur, yaitu artinya kamu selalu sibuk oleh memperbanyak harta. Hatta zurtumul maqabir, sehingga kalian mati kada ingat lagi besangu untuk mati. Jangan sampai niat bausaha itu memperbanyak harta, mengumpulkan harta, kaina baagak lawan harta. Yang keenam, an la yu'dhiya bi kasbihi khalqan min khalqillah. Bahwa tidak adalah dia menyakiti dengan usahanya itu satu makhluk daripada makhluk Allah. Mengganggu, menyakiti. Contohnya banyak nitu. Jangan kita berusaha nang dengan sebab usaha kita itu orang jadi kada nyaman. Baik bunyinya atau baunya atau nang apanya kah. Sehingga dengan bila usaha kita ni jalan, orang terganggu, guring terganggu, makan asa kada nyaman. Nah, bila macam itu kita punya usaha, kada punya berkah usaha. Kenapa? Mengorbankan orang lain. Orang lain jadi lapah. Makanya kan bulah pabrik jauh-jauh pada rumah orang, supaya jangan kadangaran orang bunyi pabrik nitu. Mun orang mamaraki kada salah saurang lagi. Amun kita maandak di kampung, nah itu nang jadi masalah. Orang terganggu sedikit banyaknya lawan usaha kita nitu. Usaha bunyinya, debunya, macam-macam. Nah, ulahlah di jauh-jauh pada manusia. Orang mamaraki kada jadi soal lagi kaina. Alla yu'dhiya bikasbihi khalqan min khalqillah, bahwa dia tidak menyakiti dengan usahanya itu makhluk daripada makhluk Allah. Jangan sampai orang menyesal dengan barang nang kita juali. Sampai bulik rumah menyesalnya, larang banar nukarnya, dibungulinya aku tadi. Walaupun jual belinya sah, jual belinya sah, cuma berkahnya kadada. Yang ketujuh, ayyakuna kasbuhu halala, bahwa adalah usahanya itu halal. Ibnu Abbas berkata, "Al-kasbul halal asyaddu min naqli jabalin ila jabalin." Usaha nang halal itu lebih berat daripada memindah satu gunung ke gunung yang lain. Barang nang kita jual musti halal. Kita menukar pun caranya dengan cara yang dibenarkan oleh syariat. Kita menjual pun kita menjual dengan cara yang dibenarkan oleh syariat supaya halal. Yang kedelapan, An la yu'amila man aktsaru malihi haram, bahwa dia kada mau bekerja sama dengan orang yang kebanyakan harta orang itu adalah haram. Bahwa dia kada mau bekerja sama, kada mau menjuali mun pedagang, kada mau menjuali mun orang nang pacang manukar itu orangnya usahanya bilang haram aja. Orang ini bekerja di pekerjaan nang haram, handak nukar lawan kita, oh kada kawa juali aku, ini ada ampunnya sudah. Siapa kah ampunnya? Amun kita tahu jelas ini orang usaha, usaha nang haram. Jadi duit nang di tangannya itu 90%, 75% haram. Handak nukar barang lawan kita, kada kawa dijuali ini tuh. An la yu'amila man aktsaru malihi haramun, bahwa dia tidak mau muamalah, tidak mau bekerja sama jual tukar lawan orang nang sebagian besar hartanya daripada haram. Kecuali kita yakin, kecuali kita yakin bahwa duit nang digunakannya untuk kita itu duit nang halal. Nah, ayo. Selama kita kada yakin, kada boleh. Misalnya orang itu sebahagian besar hartanya haram. Cuma inya ada dapat warisan, dapat warisan sabingkai utas. Handak menjual utas tu anu kita, nah kita tahu utasnya utas abahnya bahari, nah boleh aja kita tukari. Karena itu kita yakin ini utas, utas warisan, bukan dari usahanya nang haram. Nah itu boleh. Selama kita kada yakin, kada mengetahui bahwa nang diunjuknya lawan kita ini nang mana, kada boleh. Kada boleh. Itu untuk orang nang sebagian besar hartanya haram. Yang kesembilan, wa alla yu'ina bil kasbi ala ma'siyatillahi ta'ala, bahwa dia tidak menolong dengan usahanya itu atas maksiat kepada Allah Ta'ala. Nang dijualnya ini nah, bukan menolong orang untuk maksiat kepada Allah. Barang nang kita jual ini musti kita mengetahui nang manukari ini kada pacang menggunakan kepada maksiat. Amun kita tahu, yakin bahwa nang nukar ni pacang menggunakan barang nang kita juali ini kepada maksiat, nah itu kada boleh kita juali. Berarti kita menolong orang berbuat maksiat ngarannya. Itu jauh daripada pedagang nang saduk, pedagang nang benar tadi. Kita bejual alkohol umpamanya, sudah tahu nang nukarnya pacang dinginumnya alkohol itu, dijuali, sama kita nang mabuknya ngarannya. Nah itu ngarannya menolong orang berbuat maksiat. Sudah tahu ini orang kena apa alkohol, pasti dinginumnya. Tahu dijuali, nah kada boleh nitu. Lain nang nukar mantri, doktor, wah alkohol, sidin basuntikan, sidin kada jadi masalah nitu. Kita kawa melihat dari keadaan orangnya. Nang ke-10, ayyaral kasba sababan war rizqa minallahi ta'ala wahdah, bahwa dia melihat usaha itu hanya sebagai sebab, sedangkan rezeki semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, 10 itu syarat. Syarat untuk mendapatkan tital pedagang yang saduk atau pedagang yang jujur, yang benar, yang diridai Allah, yang bila mana dia mati, bila mana dia di padang mahsyar, wajahnya seperti bulan purnama. Bila mana orang sedang kepanasan, dia berada dalam naungan arasy-Nya Allah. Dan orang ini lebih mulia, lebih afdal daripada orang nang seharian suntuk beribadah di rumah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma 10 macam tadi syaratnya. Makanya Ibrahim An-Nakhai ketika ditanya, pedagang yang jujur, apakah ia lebih dicintai olehmu atau orang yang mengosongkan kerja untuk ibadah? Beliau menjawab, pedagang yang jujur lebih saya sukai karena ia dalam perjuangan, di mana syaitan datang kepadanya dari jalan takaran dan timbangan dan dari segi pengambilan dan pemberian, maka ia memeranginya. Maka itulah sulitnya orang jadi pedagang, pedagang yang jujur. Sulit mencakup 10 macam syarat tadi. Setengah jujur pun sulit, apalagi jujur itu. Dalam hal ini Al Hasanul Basri menyalahinya. Nah, Imam Hasan Basri mengatakan, mana afdalnya pedagang yang jujur dengan orang yang begana di rumah beribadah melulu. Ujar Hasan Basri, lebih baik orang yang beribadah melulu itu. Itu pendapat Hasan Basri. آل النبي.